Kingullermik Nuuk pillugu illoqarfimmik ateqartumik aallakaatitsigatta oqaloqatigisara Miiluluunniit maannakkut issiaqatigeqqippara. Tamatumuuna Hans Egedep eqqaassusiaat eqqaaninngaanniit isigisinnaasagut qaninnerusut, tassa imaappoq atorfeqarfiit aammalu atuarfeqarfiit allallu tikikkiartuaassagatsigit, kisianni siullermik eqqartugassarput tassaavoq kingullermik tikitarput. Tassa Isaajup illoqarfigittaarisimasaa avannarlerni Miilu. Tassa akanna atitsinni. Qatanngutigiinniat Noorlerniit aallarmata taava taakani najugaqartut nutserlutik pilerput. Nuukkumaataarnerpaat ilagaat taanna Isaaja kingullermik eqqartorneqartoq. Avannarlernullu tuapaa qingannut nuuppoq. Taamanikkut avannarliit ataasiinnarmik illoqarsimapput. Avannarliit kingusinnerusukkut nutserfigineqalerput, tassa aallaqqaammut nigermut oqqillutik Qaqqannguup oqquatungaani kalaallit illuipput, saqquminerulaartumilu qallunaat illuiillutik. Nuummiut nalunngilluinnarpaat nigeq sakkortusarmat oqquiillutik illuliortarsimapput. Amerlanerillu taamani issunik ujaqqanillu qarmaninnik illoqarput. Taava kingusinnerulaartukkut qaliartaartoq sitaminnik. Avannarliit maannakkut eqqartulaartussaagatsigit tassa nutarfasissuupput illoqarfitoqqamik naleqqiullugit. Ukuli maannakkut takusinnaasagut illorpassuit taakkua amerlanerit tassaapput qallunaat illuiligaat. Kalaallit qaannamit qaqiartorlutik umiarsaaqqamut nuukkiartornerani avannarliit inoqaleriartorput aalisarneq aallunneqarnerulermat. Taavalu aalisarnermi inuussutissarsiuteqartut taanna illoqarfigaat. Avannarlermiunik taasarpagut una Qaqqannguaq qaqqaq taavalu qingartaaq kangimatasoq avissaaqutigalugu illoqarfiup alannguatungaani. Avannarliit aamma tassa pingaaruteqartorujussuupput apersortittup nalaanni, nalliuttorsiornerup nalaanni aasakkut ilaatigut immaqa piliniaruttulerfiup nalaani inuppassuit tikeraartarput apersortittussat tamarmik Nuummut katersorneqartarmata. Kangerlummiit, Uummannamiit, Qoorumiit, Saarlumiit, Kapisillit taamanikkut iluamik atunngikkallarmata. Narsamiit, Utoqqarmiuniit, Kangermiit inuppassuit tikeraartarput unalu takanna avannarliit qooqqarsimagat, una tarrisimasut alannguani allaat ilanngullugit tuperneq ulikkaarlugu. Taamanikkut nuannertaqaat tuperpassuit taavalu umiat kingulliit aamma tassunga tulattarput qaanniviillu kanani naggataatigut nasagit. Taava aalisakkat pileruttormata aalisakkerivik pilerpoq taannalu illu maannakkut nutartigaaq aalisakkeriviuvoq sulerulunnartoq saarulliit tisaqqaarlugit saleqqaarlugit errortoqqaarlugit aatsaat tunineqartarallarmata sulinartorujussuaq aammalu taratserinartoq assut. Miilu, illit taamanikkut meeraanerit siullermik soorunami aallarfigaarput. Aap. Illit eqqaamasaqarfigaajuk piniartut takanani? Aap, tassa piniartut ilaat, tassani najugaqartut. Uanga meeraaninni Nuummi piniartut 12-uupput. Aqqi taagorsinnaavagut ilaatigut immaqa ilaqutaasunut tusarneqartariaqassammata. Aapilli, Aapil Egede, taavalu Vilhelm Egede avannarlerniittoq. Iintaleeraq Henrik Møller. Ujuaat Johan Holm. Taavalu Andreas Lund Tuapannguaniittoq. Taava maani inuusuttortaalluni Ole Berthelsen aamma najugaqarpoq. Taava avataaniinnut nunasissuit, ja. Ilaatigut takkuttoqallattaartarpoq maanga nunasiartortunik sorsunnerup nalaaniunerusoq. Taavali ikaarsaariarneq umiaasaaqqat oqimaatsikulassuugamik aammalu ilaatigut tassa assullaqqissuunatik anaarlussaattornermik. Taakkua ippigilersimagunarlugit Nuummiut ilaat Sannarissorsuaq Pikani kangiatugitsinni najugaqartoq. Bernhardikkut aataat Joorsuaat. Kingullermik eqqartuigatta sianinnguaq niuertoqarfiup sianga ilanngupparput. Taassuma puua, aamma taassuma sanaaraa. Taava angut taanna ima sannaritsigaaq, tassa oqaluffiliortarlunilu pigami. eqqarsaatersuutigisimavaa umiaasara allanngulaartariaqartoq. Taavalu sannavinnguamini nammineq illumik affarliani manngertuminermik maskiinaliorsimavoq. Kigutaasarsuit tamaviisa qiperorlugit suliareqqaqqissaarlugit. Soorlu makkua ilaat narlusuunik kigutaasallit ilaat maani saneraatsigut sinarsuatigut imminut tigooraartut. Taavalu umiaasaaqqamut ikkullugit sarpilerlugu qisunnik kanaartaa kisimi tassa saviminivoq. Taava taamanikkut aasakkut apersortittut nalaanni kalerrinneqarpugut Joorsuaanngooq angallasiani misilinnialerpaa nammineq qisummik motoriliukkani, maskiinaliukkani. Tassa Nuummiut immaqaluunniit tamarmik ussapput napparsimmaviup avannaatungaanut qulaani isigilluarumallugu ilaa qaqqamiit aamma isiginnaarput. Sineruttortoq uunga piniarneq sannaviannut eqqussimagaluariarlugu tassanngaanniit annippaat uleertutut illugu nutaaliaangaarmat. Umiaasara nutaaq qisummik motorilik. Aqquppaat akiarlugu pingaartorsiupiluttorsuullutik angutit. Taava imaanut immisilermassuk nukappiaraqarpaaluulluta eqqartorparput immaqa erniinnaraleraannguaq Noorliinuunnguatigut tarrissaaq sukkangaarami. Avalappoq soorunami iputini sillimmateqarpoq. Avalalaariarluni ingeqaaq. Tukkaaveqarami cykelitut isikkanik ingerlatassaalluni. Aallaarami suami ingerlavoq uteriartorluni. Sunaaffa sarpii ulunneri killormut ikkussimagamigit imaalillugu ikkutassat. Taava kisianni tassa ingerlavoq tukkarpai killormut tukkaleriarmagit aallarpoq. Kisianni sukkavallaanngilaq. Tupinnarpoq taanna maskiinaliaq qisummik sanaaq. Katersugaasivinni pigineqartariaqarluinnaraluarpoq tupinnangaarami torrallataangaaramilu. Angut taanna imaannaasimanngimmat. Aamma tassa Uummannap napoqaluffia qatanngutigiinniat tappavani nunaqaruni qimammassuk. Kangermiullu oqaluffeqartariaqalermata kanani illullip illorsuarmik illoqartup aalipaap, aalipassuarmik taasarparput uagut tiguasatta ilaat Maniitsumi kingoqqisoq. Taassuma Joorsua aapparalugu Uummannamut oqaluffik nuussimavaat. Taamanikkut palermat prammit atunngikkallarmata oqaluffik isateriarlugu quassuttuui toqqavii umiarluliaralugit quassuttuut allinngoriarlugit taava sallilikkat allallu qallinngorlugit umiatsiaat marlunnik kalillugu Kangermukaassimavaat. Sapaatip akunnera naallugu. Tassa taamanikkut taama tamavissartutigipput. Ipuinnarallaratta aammalu tamavimmi aalisartut ipuinnarallarmata tassa eriasuffiunnginnami. Soorunami ilaatigut tingerlaatinnguaq iluaqutaasaraluarpoq. Ipulluta uagut immaqaluunniit ipungaaratta allinngitsoorpugut inuusuttuaraanitsinni meeraanitsinniillu. Taava ipunneq ingasaginarsimmat aammalu meqqit upernaakkut aatsaat ikaaqqaarluni saattunnguanut ikaaqqaarluni piniartariaqanngormata Kangermiut eqqarsaatersuutaat piviusunngorpoq. Apulooq Tobiassenip Siipaallu umiaaraq pilersippaat. Siulitta umiaat qajarlu nipitartillutut illugit nutaaliorput. Umiaaqqallu taakkua Nuummut pissunneqarmata sissiukkamik qulangerlugit isiginnaaratsigit nangiaralugillu pilerigalugillu pivugut inuttaa qisuariartorlu umiaaraalu aallarluni. Imaaliinnarlugit sisulerput. Siulliit iluserissut silittorsuunngitsut, angallatikkuminartorujussuugamik. Taava tassa pisaartuuppugut tamatta. Ilaatigut narrutuut, eqqaamavara umiaaqqiullaqqissunik sunut imillutik umiaartaartuuttut. Maani umiaaqqiullaqqissortaqaratta. Umiaasaaqqanut pikkorissorsuaq Siumukkut angutaat Kristoffer Kristoffersen, taanna umiaasaaqqiortuuvoq. Taavalu umiaaqqiortortaaraarput Ole Bertels, taamanikkut qajaarulluni umiaaqqiortunngorpoq. Olep kanani piniarneq sannavianni umiaaqqat qassit inersimassanerpaat. Umiaaqqat pitsaaqutilerujussuupput, tassa tingerlaatissiannguamik ameqarput. Taavali tulakkaanni tassa usingialaariarlugu maqqiukkaanni maqillugu majutiinnariaalluni. Tuttunut aavarnermut naleqanngivipput taavalu aamma siallilersillugu tulakkaanni siallerunnaarsiilluni qatsorsiilluniluunniit umiaaqqataanut nallaannarluni ikinikkumagaanni. Isumaqarpunga siuariaat imaannaanngitsoq tassani atuleripput umiaaqqat atulermata. Taava umiaaqqat tassa taakkua kingornatigut tassa aquuteralaat takkummata aamma kipillugit aqorsui kipparlullugit pilerpaat. Aallaqqaammut soorunami illaatigineqaraluarpoq kisianni paasinarsivoq aquuteralammut iluseq taamaattoq pitsaanerpaasoq. Isumaqartoqaraluarami naamik ingerlanavianngitsoq taamaattunik aqullit ilimananngimmata. Kisianni tassa sukkanerpaajuvoq ikaartittaramik morparatik. Avannarliit pingaartortaasa ilagaat tassa una Tinupaninnguaq Uulinermik taasagarput. Uulinermik ateqarpoq saqqaatungaa uulinersimagami. Kajorujuttortaqarami manngertorniisarluni. Tassa taanna nasiffik naqiteriviutoq atulermat nasiffiit pingaarnerpaartaat. Uagut siuaasarput Lars Møller tassani tassannga aqqaqqalaartuusimavoq naqiterivittaarami pikani. Taakkua itinerulaartumik eqqartussavagut una pilaarlugu. Kisianni Nuuk uiariartuaarlugu maannakkut ilisimaneruguttut aterpassuit umiarsualivimmiit aallartikkutta Inussussuaq aallaqqaatiga qallunaatut ateqartiteraluarpoq kisianni qallunaatut aqqi kingusinakkut takkummata immaqa taasariaqanngillalluunniit. Kisianni tassa ukua orsiivissuit qaqqartaat Inussussuarmik ateqarput. Taassumalu sioraata tungaaniippoq Noah. Tassa taanna Puuluki Noah. Taava Nuuk tulliuttoq tassaavoq Kujallerpaat. Kujallerpaat Saneralannguaniittoq GTO-qarfiup ataatungaani. Qooqortannguat illuatungaaniittoq Avannarlinnguanik ateqarpoq. Taava umiartortut atuarfiata tulleraa Nuukullak. Nuukullak taanna sanaartorneqalermat titartarnera tikeriallarami Københavniminngaanniit, Københavnimi suut tamarmik aqunneqarallarmata. Soorunami suliassaq angisooq atsertariaqartarmat aqqalu nalugaangamikku nammineq atsertaramik atsersimariallaraat Elefantens ryg, nagguaatsoq qimerlua qatigaa. Soorunami tassa maannakkut Niels Hammichensvejimi taagorpaa kisianni ateqavippoq Nuukullammik, Nuukullaap taanna qimerlugaa. Aterpassuit avannamut ingerlakkutsigit Nuukullap periarlugu tulliuvoq Isaajap Noah. Tassa taanna Isaajap qimataa Noorlerniittoq. Taava tulliuvoq Ilerri Noah, tassa taanna Noorliit iliveqarfiat. Tuapassuit atuariarlugit Noorliit Nuunnguaq. Taava Noorliit Nuunnguaninngaanniit Kangimut ingerlallugu tikeqqaartariaqarpoq. Aalisarfik pitsak Aanikasiit Noorliit Nuunnguatalu tuapannguillu akornanniittoq, tassa maannakkut eqqaaviup, mamorpallaanngitsunik eqqaaviup nalaa. Tassa taanna ningittakkerfik pitsak saarullippassuaqarallarpoq. Taava tuapannguit qaangilaarlugit Ikkarlussuaq, Ikkarlussuaq suli taanna ersippoq. Ikkarlussuup avataa nataarnarissorujussuuvoq taamanikkut. Taava Orsiviit Nuunnguaq. Orsiviit Nuunnguaninngaanniit Avannarliit Nuunnguat. Maannakkut Vildmandsnissimik ilaat taasarpaat. Taava uani tarrisimanngilaq aajuna Tinupaninnguaq aamma ateqarpoq Niaqornannguamik. Niaqornangavallaanngikkaluarpoq una illup tungujortup ataatungaani. Miilu, tamaannakkut maaniinnerput iluatsillugu taakku avataata tungaaniit eqqartoreeratsigit immaqa maanngaanniit takusinnaasagut issaq tikinngisagut eqqartulaartuugutsigit. Miilu, maannakkut Hans Egedep qaqqaaniippugut. Taanna eqqaasitsissutissiarsuaq qangaani tassunga pisoq. Taanna tassa Nuummiut qaqqaartuaat. Taanna kisimi Nuummi qaqqaavoq. Hans Egedep qaqqaani taaneqarneq ajorpoq. Kisianni tassa eqqaasitsissutissiaq Hans Egedep nunatsinnut pineranit ukiut 200-nngornerat pillugu suliaavoq. 1721 Imerissumut pinera. 1921 nalliuttorsiutigineqarpoq. Kisianni una eqqaasitsissutissiaq nalunanngilaq Københavnimi taanna ulloq eqqaaniarlugu suliaasimasoq. 1922 kuisaavoq Københavnimi. Sophie suliaa. Assitoqqani ersinngilaq. Taassumalu qaarpiaaniippoq erfalasulerfik. Niuertoqarfiup erfalasulerfia kananiigani. Taavalu aamma eqqartorneqartarpoq taamani kiffat qallunaallu nunasiaatillit niuertukkunni takanani ukiutoqarsiortarallarmata. Tamakku Samuelikkut qaaqqusanut ilaallutik. Taava utaqqoqartarsimasut niuertoqarfiup qamutilikasii majuutsillugit Hans Egedep qaqqaanut, taama qaqqaqaanut, erfalusserfiup eqqaanut. Taava takananngaanniit nanerussamik aalataarniariartut unnuaqaqqaraangat qamutilittartarsimapput. Illoqarfimmi piginnittut takananilu qallunaartaasut skålerujussuartarlutik. Taanna eqqaamasaaruk. Kisianni tassa 1922 kingornatigut aatsaat maanngaassaaruk. Isumaqarnangajappoq 1928-mi tassa Nuup tunngavilerneqarnerani ukiut 200-nngormata aatsaat napparneqarsimapput. Una ungatinnguatsinni oqaluffik, tassa oqaluffiit Nuummi tulluarnersaat illoqarfik allilermat. Kingullermik eqqartorpara oqaluffitoqaq kanani fjordfimmiittoq. Siullermik Hans Egede illorsuata alannguatungaani ineeqqarlaani. Taavali fjordfitoqqami aamma oqaluffeqaraluartoq. Taassumalu fjordfitoqqap affaa atuarfiusimalluni klasseværelsinnguaq ataaseq. Taava taakkua tulleraat Noorlerni oqaluffik, oqaluffissaarsuaq. Taavalu oqaluffik taanna soorunami oqaluffikilliorneq avannarlernut, tassa Hans Egedekkormiunut iluaqutaasimanngilaq nalunanngilaq. Oqaluffik una 1849 aatsaat napparneqarpoq. Aallaqqaammut uanitsuusarsuarmik napasuliartaqaraluarluni. Taanna oqaluffik oqaluttuassartaqarpoq. Ima arnaq qallunaap pigissaartup aningaasaateqarfianit tunissutaalluni. Taavalu atserneqarsimalluni Annaassisup oqaluffiani. Taamanili. Ukiorpassuarni atissani aterinngilara. Uffa piumasarineqareersimagaluartoq. Nuup oqaluffiani taaneqartarami. Kingusinnakkut napasuliartaa nutarterneqarpoq. Taava taanna aamma iluatsillugu nalunaaqutarsualerneqarluni. Kingullerpaamik qallersuutit ukua suli qorsooqqippallaanngitsut taakkua ungasinngitsukkut aatsaat ikkuneqarput. Taamanikkut nalunaaqutaq tassa pingaartinneqaleriartorpoq inuillu allamik nalunaaqutaqanngillat aallaqqaammut oqaluffiup nalunaaqutarsuaq nalunaaqutaraat. Issartorsuit, karsipiluunersuit taakku pigilinngikkallaarnikkit. Oqaluffik taanna pisinnagu tassa aamma nalunanngilaq kuppernersup nalaani iliveqarfik oqaluffimmi atasariaqartarmat. Aajinga qisuusivissuaq erfalasut ungatinnguaniittoq. Taassuma eqqaaniippoq una illu sungaartoq. Illu taanna sungaartoq una napparsimavoq 1933 sanaajupput. Nakorsaq illua unalu. Kisianni qisuusivissutut tunuatungaani aajukut tinupaalupput kuussuup akiatunginnguani. Tassa kuppertut ileqqi. Oqaluffitoqannguaq kannaagallarmat. Kisianni tassa una sivinganeq oqaluffiup sioraatungaaniittoq aamma iliverneq ulikkaarpoq. Kananeralaarannguaq tinupaalunnerit orkanip eqqaassussiata sioraatungaaniittut. Taakku ilaatigut kanngussannik, saattukujuunik, nalasunik ujarattaqaraluarput. Kisianni peerneqarsimanerput imaluunniit naggullutik tammaannarsimanerput. Meeraallaratta atualoortaratsigit ilaatigut kiartoqqillugit manngertornisimasut. Taava taassuma illuatungaaniittoq taanna illorsuaq nutaanngitsuuvoq assiliatoqqani tamanna takuneqarsinnaalluni. Kisianni taanna tikittussaagatsigu oqaluffik qimannaveersaalaarallartigu. Oqaluffik una 1849 nappanngikkallarmat ungataatungaani illorsuaq siulliullugu sanasaat tassaavoq palasit allallu illussaat. Taanna iluatsillugu ini alliit ilinniarfissuartut atorniarneqartut. Aallaqqaammut eqqarsaatigalugit ilinniartut arfineq-pingasut. Taavalu qulaatungersuaq tamavimmi tassa ilaqutariit maani palasiusussat illuisussaapput. Taannalu kingoqqullugu tassa ukiut 1845-miit ila 1849-mut oqaluffiliortoqarpoq, oqaluffillu 49-mi nikuilluni uani. Taanna ilinniarfissuat qimatsinnagu, ilinniarfissuaq tikitsinnagu oqaluffik aamma soorunami iliveqarfeqartariaqarmat tunuatigut iliveqarfiliortoqarpoq aajuna maannakkut. Naggulluni tassa pisoqanngulerami maamma. Tassa 1935-mi qimanneqarpoq. Tassanilu iliveqartut ilaat ungalulik alutornalaartut teqeqquata eqqaaniittoq tassaavoq Samuel Ilerra. Samuel Kleinschmidt Ilerra. Samuel illoqarami. Kanani Ringkip eqqaassutissaanik inerpiaani. Samuelikasumik taasarpaat kisianni taama ateqanngilaq. Samuelimik ateqarpoq. Kisianni aamma ilaasa aterusaqartippaat Nukappiakasummik. Nukappiakasinguna Samueli. Taama taaguuteqarpoq. Angut kisermaaq. Kisianni kiffaqarluni, ikiorteqarluni arnanut utoqqasaanik marlunnik. Aammalu ernersiaqarluni marlunnik. Ernersiai taakkua aamma ilagisariinnut pingaaruteqarput. Elias Lynge, Elias Kulorsi. Allalu nukappialuutigisimasaa iluamik immikkut aqqatigut taaneqarnerat. Tassani Samuel iliveqarsimavoq. Samuelillu pingaarutaa pisariaqaratsigit. Samuelip eqqaaneqarnissaa aamma pillugu. Noorliit eqqaanngitsoorsinnaanngilagut Samuelip aallaqqaammut sullivigisai. Samuel nammineq kalaallisut imminerluinnaq isigaaq kisianni inuusuttuaraanngulernermini meeraanerminili nunani allani ilinniarsimasorsuuvoq. Ukiorpassuit ilaatigut Tyskip Nunaanni Hollandimi ilinniarpoq. Taavalu ilisimatuunngorluni tikilluni. Kunnalaakkut erneraat Alluitsumi inunngortoq. Taavalu inersimalerami maanga ajoqersuisunngortoq. Ajoqersuiartortitatut sulisoq aallaqqaammut Noorlerni. Kisianni tassa avannarlerni nuunnera ilaatigut eqqarsaatersuutigineqartarpoq. Ilaat oqartarput nuliassanigooq tikisikkaluaramiuk narrugalugu avannarlerni nuuttoq. Taamanikkut qatanngutigiinniat nuliartaramik, nuliassaminnik immeraatikkut eqqukkaminnik tikisitsillutik. Taava ajoqersuisut ilaat aamma eqquinerliorsimasoq tusaamavarput nuliassani pinniikkuloqimmat. Kujallerpaap saqqaatungaatigut GTO illuutikorsuisa ataatungaatigut Innaarsukkut imminut igissimavoq. Nallorippallaaqigamik allunaasarsuarmik singernermioqilerlugu. Tassa ipereeruni nassaarineqarniassaaq. Soorunami nassaarisimavaa qaqillugulu nunami iliverlugu. Samueli taanna pingaarutilerujussuuvoq. Una eqqaassutissaa Qullilerfik aamma ilanngullugu takutittariaqassavarsi ilaatigut immaqa arsernerluppallaalersoq erseqqissalaarlugu alutornarninngorlugu nikuuteqqittariaqartoq. Samueli avannarlernut itivikkaangami silarloqqajaatillugu nanerussamik nassartarsimagami. Taava Noorliit tungaanut aqqusineqanngimmat perlutsillugu aqqutissaaleqisaarami aamma sisoraat atunngikkallarmata taamanikkut. Qulleqartarsimagami toraagassaminik aamma inuit allat iluaqutissaannik. Tassa taanna eqqaassutissaraa. Kanani illunngua, illutoqanngua Rinkimut atorneqarsimammat taanna immaqa ilaatigoqaraluarpoq. Kisianni angut taakkua suleqatigilluartorujussuupput. Uanga Samuel eqqaassutissaqartissagukku takanani eqqaassutissaqartissagaluarpara. Samuelip pingaarutaa tassaavoq ajoqersuisoqatigiit arlariit Nuummi imminut ingiarniuttut akornannut pisoornera. Noorlerniilluni uppernarsigaluttuinnarpaa ingerlaaseq taamaattussaanngitsoq. Kingullermik eqqartukkatitut killilersuineq ilaa qammavik aajuna ilissi atugassarsi. Tulaattassavasi pisasiguvunga ikioqatigiissaagut naasut aamma tapertarissavasi. Qaqiartortinneqarpoq kalaallit naggataatigut peerullutik qajaarullutik. Taavalu ilaat Uummannamut nuunneqarlutik. Tassa Uummannami kisianni iluatsipput kangerluk naggorissorsuummat. Tapertaqarluarami. Taanna ileqqoq Samuelip Noorlerni takusani iluarinngilaa. Avannarliit uninngaqqusisuunngillat, piliartortut malillugit angalaartarput Ansiisikkormiut. Taamaallutillu, taamaaliornermikkullu ataannartissinnaasimavaa piniartuuneq. Allamik tapertaqarnani piniarnerinnarmik inuussuteqarluni napaniarneq. Qaannat tammanngillat, toqqit ammit tammanngillat umiat pigiinnarneqarput Nuup avannaatunginnguani uani, ikanili Ilivinnguup qapiarfiusaata illuatungaani Noorlerni. Aamma ilaatigut Saqqarlerni taaneqartartuni. Taakani inooriaaseq allaavoq oqaluttaaserlu allaalluni qaqqannguaq kisiat issaaqutigigaluarlugu. Takanani oqaluttaaseq allaanerani pissutaavoq avaligut nutsermata Noorlernut. Avaligullu tassaapput qanga toqutsigajuut Arsuup tungaanit kingoqqisut. Iinngortiterisut uussaagaluamik ersagasunik taasartakkagut. Inuit pissarsuit tassa siulimittut inuusut maanga piniarfigisorsuarmik pigaangamik kisartartut kinguaavi. Inuit pikkorissut qajaqqissut, qajaat isunngasut assakaaginnartunik qajallit, kangerlumiut usuusaat narsingasut taakkua atornagit. Tassa makkukkuminaannerummata kingullermi aammalu anorlersumi sannikarluni seqqalanerummata allatut ittunik qajaqartut. Piniartorsuit qatanngutigiinniat piniartuujunnaarsipput. Hans Egedep tassa taanna iluaqutigisimasaa Norgemi avannaani takorikkani piniarneq aalisarnerlu tasiortillugit napaniarneq naasut isumalluutigivallaarnagit. Maanga nangissinnaagamiuk. Ukuli naggorissormiut tassa naasorissaanngikkussut napasinnaanngisat taama oqaluttussat. Kisianni qatanngutigiinniat pikkorissorsuusimapput, sannarissorsuullutik, nipilersullaqqissuullutik, aamma ilaatigut naatsiniallaqqissuullutik. Oqaatigineqartartoq eqqaariarakku aammalu Samuel Kleinschmidt pigatsigu tassunga tunngassuteqarmat eqqaalaassavara Uummannap eqqaani Qeqertannguami maannakkut meqquerutilersumi aamma ammassanut panertiseriffigalugu allatullu atortaramikku taanna Qeqertannguaq. Qeqertannguaq meeraagallaratta tusaamasarput anaanakkut ornikumasartagaat allatut ittunik parnalik. Sunaaffa qatanngutigiinniat pikkoringaaramik naasorsiungaaramillu nunatta paarnai Tysklandimilu paarnat siingatittarsimagaat. Qalipaasiutinnguanik pujoralatserlugit piumannginniartut. Nuliutillugit taavalu paarnat nutaat pilersillugit. Paarnannguaq mamarnerit, itiusakinnerit, tassa itersartakinnerit allatut ittut ammallorissumik. Taakku Nuummiunit assut tusaamaneqarput piumaneqartarlutillu. Taava tassa Samueli uani ilinniarfissuarmi tarrisimalaarpoq provsti illorsuaq, biskop maannakkut illugisaa. Tassani sulilerpoq kingusinnakkut Noorlerni qimagukkami. Aallarsinnaagaluarpoq kisianni qatanngutigiinniat kingullermik oqaatigaa aallaqqusaanngitsut suliartik aallutissagaat toqussartik tikillugu. Samuelip kanngugaa utissalluni Tysklandimut. Imaluunniit akimut nuussalluni. Kalaaliulluni misigisimavoq tassalu angerlarsimaffittut qaninnerpaat isigisaa Nuummut nuunniarlanga. Aamma iluatigineqarpoq assorujussuaq kalaaliuit oqalukkami. Massa allat ajoqersuisut qallunaalluni maaniittarnermut. Kalaallisut pissinnaallualaaraluarlutik kutappallaarlutik oqaluttarput. Ilaatigut immaqa qungujunnartumik ilaartullugit. Taava Samueli uani sulilerami ilinniarfissuarmi aallartissunik ilaavoq. Steenberg siulittaasup siullersaraat. Kisianni taanna sivikitsumik maaniimmat ningaava Jansen, Janseni aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Ringilu 1857-imi tikeriarmat tassa angutit taakku pingasut eqqarsaatersuuteqarsimapput. Qanoq iliussaagut, kalaallit asiupput, naakkinarsilerput, suerutilerput, maanna paniarsinnaajunnaartippagut, qummuinnaq pilerput. Taava tassa Samuel oqarsimavoq ajoqutiginngilaat ajoqersorneqarnertik. Qaammaasaqarnertik ajoqutiginngilaat. Kisianni immami qaqissanngilagut. Qajaq pigiinnassavaat, ajoqinut allaat, palasinut allaat tamarmik qajaqassapput, imminnut napatissapput, saniatigut anersaaq sullikkumaarpaat. Tassa taanna anersaaq, Samuel anersaava pigalugu ilinniarfissuaq pilerpoq. Taavalu kingusinnerusukkut siullerpaamik nalaani qummut siumut oqariartaasa taanna eqqunneqarluni. Samuelip pingaarutai ilinniusiornermiipput, ilinniusiaalu nunalerusumik tunngassuteqarput, ilaallu aamma soqutigisai suliamut saniatigut tassa nunap assiliorneq. Nunap assiliai tassa maannakkut qaammataasanik sanaaninngarnik nikingavallaanngivipput, eqqoqqissaangajapput, taakku saniatigut aamma qiperorlugit, qattornit tamaasa ilanngussorlugit, ingerlaarusaajutigaluni arnanik puttulerluni nunap assiliortarsimavoq. Tinupaarni tassa computer suliarisinnaasai allaat tikillugit taamanikkut. Angut taanna imaannaanngitsorujussuuvoq, allaaseq taamanikkut atorneqartoq allanngortippaa kutagalugu Fabricius allattaasiaq. Taavalu oqaluttarnermut qanillillugu, kisianni tassa taamanikkorpiaq oqaluttaatsimik ersinnippit tamaasa ilaatinniarsaralugit. Kisianni takorluusarput imatut 1861-imi, 1851-imi grammatikiliaa Berlinimi naqinneqarpoq, 71-imilu ordbogiliaa naqinneqarluni aamma Berlinimi. Taakkua nalaanni oqaluttaaseq Nuummi atortoq tassa taamaappoq nausoq, naivara, ila oqaluttuaq naavoq. Nipit marloqiusat ersiutit sanileriipput ersillutik. Taamaammat tassa ilaapput allattaatinut ersitinneqarlutik. Samuelip nalimini oqaluttarneq pappiarami nipitippaa. Tassa taamaattumik tassa taannaana pillugu ilaatigut Aalu Kangermiukkut isigiinnarlugu Samuel oqaloqatigillattaaginnarlugu allattaasut ilikkarsimagaat. Samueli pingaaruteqartorujussuuvoq atuagassiaqalernikkut. Tassa Biibili aamma testamentitoqaq, testamentitaaq tamarsuit nutserpai. Allanneqaqqaasiinik, hebraisk qaasiininngaanniit kalaallit qaasiinik ikaartillugu. Taanna imminut nersortariaqarpoq. Taavalu naqiterivik siullerpaaq aamma atorneqarsimavoq Brodersenip naqiterivia Qisuk Noorlerni pigineqartoq. Taava taassuma tullerai Ringip tikisitaa naqiterivannguit marluk. Aappaa Samuelip pisimavaa. Taavalu aappaa kanani uuma illup isuani maannakkut Naalakkap illorsuaq taanna taamatorpiaq tikkoqanngikkaluarpoq, avannaata tungaani illuaraasartannguaqarpoq, taannalu illuaraasartannguani naqiteriviulluni. Naqiterineq saatariaqarsimavaa Ringip aamma pisiarimmagu tikisimmagu naqiterivinnguaq iluatinnartoq. Tassani naqitat siullersaat pilerput Atuagagdliutillu tassani aamma tunngavilerneqarput. Soorunami ilinniartassaminnik erniinnaq noqqaasimapput. Siullermik naqiterivimmik tassani Atuagagdliutit pilersinneqarmata 1861-imi aaqqissuisuuvoq Rasmus Berthelsen. Ajoqiunikoqarsuaq Nuummi ilinniarfissuarmi aamma sulisoq. Sisimiormiu. Ilinniarfissuarmi ilinniartooqqaaqqaartut normu syviat. Tassa imaappoq normu toinerartaraluarpaat ilinniartoq siullerpaaq allattaavinni plateauani. Taava tullia Berthelseniulluni. Berthelseni taanna siulleq tassaanngilaq taanna kikkik tassaallunili Nuummiut ilaat aamma taamatorpiangajavik atilik Eqqarlia. Taava aamma alla Rasmus Berthelsenip tulleriinnangajaa pingasuugamik. Kisianni normu syvi tassaavoq taanna kikkik tussiusiortoq ilinniarfissuarmi ilinniarsimasoq ukiut pingasut Danmarkimi ilinniariarluni maanga pisoq qallunaatut oqalluinnartoq. Taavalu taassuma sulisimanera tassa pingaaruteqartorujussuuvoq tussiaqattaaruterpassuit suliarai. Aammalu ilinniutit Atuagagdliutillu aamma aallaqqaaserlugit, aaqqissuisooqqaarfigalugit. Kikkik imminut allaaseraaq inunngorporooq aaffarmi. Tatsikkut ikaarlutik. Imaluunniit kangerlukkut silammukaarlutik. Allatut ajornarmat inugaluttuaannallarmat umiami tulallutik. Tassa iluatsissimavaat umiaat taani imaluunniit tupermi. Kisianni sumi kuineqarnini paasinngilaa. Rasmus Berthelsen taanna kanani illoqarpoq uuma illorsuup nalerpiaani. Maannakkut Hjemmestyret allaffiisa ilaata nalerpiaani. Oqaluffik Samuelip tikingajaviullu akileralugu Samuel Kleinschmidt Ringip eqqaasassaata nalerpiaani illoqartoq. Tassa taakkua pingaaruteqarluinnarput ilinniarfissuup aallartinnerani, ilinniarfissuup aallaqqaammut mersornannginnami arfineq-pingasunik ilinniartoqarniartussaagaluarluni marluinnarnik ilinniartoqarami. Taava ukiumi tulliuttumi ataaseq. Taava aatsaat arfinillit. Ilinniarfissuup aallaasimavaat arfinilinnik ilinniartoqalersillugu. Kisianni soorunami taakkua pisinnagit qatanngutigiinniat aamma ilinniartoqarput, nukappiaqqanik angajoqqaaqanngitsunik ilinniartitsisarput ajoqersuisussatut. Samueli eqqumiilaartuusimavoq, tassa isikkuni soqutigivallaartuusimanngilaa. Qarasarsua ulikkaartoq paasimasanik, anersaava naaralasartoq. Inuttaa Pinnginnaveersaaruteqarluni inuusoq askiiteq ila. Suna tamaat naammagalugu inuusoriniarlugu sakkortoorujussuarnik piumasaqartartoq eqqarsaatinillu nutaanik anitsisinnaasoq. Kalaallit tinnersaatigai kalaallit inuunerat qaqiteqqissagutsigit qanoq iliussaava apeqqut taanna qaratsaminik pilermat ikiortigai Rink, Røde Rink, taavalu Jansen, angutit taakku pingasut suliaat. Taava tassa Rinkiuna oqaasinnaaqarsimasoq imatut: Timikkut nakkagassuseq nakkaannerlu pissuteqarput anersaakut sanngiippallaarnerusoq. Taava tassa taanna Rinki oqariartaasia upperalugu aammalu tassa Samuelip eqqarsaataanut tutsillugu paasivaat kalaallit eqeersartariaqartut, eqeersaaniarnerminnilu sakkugaat atuagalliutit qaammarsaasissat taavalu naqitigassat allat Biibilimi aallaqqaammut tunngassuteqartut. Taava ilinniarfissuaq tassani aallarteriarluni biskoppip illorsuani tassanngaanniit ukiorpassuit tassaneeqqaarsinnarluni aatsaat illutaarpoq 1907-imi tappikani illorsuaq pigilerlugu. Ilinniartut avannarlersuarni ikani, iliveqarfiup illuatungaani uani saqqaartannguami ilinniartut illui siulliit ipput avannarlersuarni taaneqartartut. Taavalu kingusinnerusukkut aamma iliveqarfiit kangiatungaani aamma illoqarsimapput. Ukua illunnguit uagut ilinniartuugatta najugarisagut nutaarujussuupput. Aamma atuarfissuaq una ilaasa Eskimo Slotimik taasartagaat uagut meeraagallaat atuarfinnguarput. Masarsuppasinnerusumik avannarpasinnerusumiikkaluartoq aatsaat 1904-mi kujavarlugu nuunneqarsimavoq. Ilinniarfissuarlu eqaarsaarfittalik 1907-mi aatsaat nikuisinneqarpoq. Kisianni tassa taamanikkut illut, illupiluunersuit maannakkut suli atasut plankersuarnik, issusoorsuarnik, salliligarsuarnik sanaat. Qallunaanik sanaajunngillat, ilaatigut soorunami maaniittuartunik qallunaanik immaqa ilaqalaartassagaluarput. Tassaapput kalaallit sanasut pikkorissut suliaat maannamut suli napaavartut. Taamanikkut sannarissorsuit tassa siulliit avalattartut, avalannerit kalaallit siulliit sumi suliaqarpat taanna peqqutigineqarpat nappajat, saffiuut sanasullu taakkua tassa. Taavalu taakku tulleraat ernissiortut. Kalaallit Danmarkimi ilinniariartortarnerat tassunga tunngassuteqarpoq. Taava Samueli pilluni toqugaluttuaannallarmat sianigineqanngilaq. Angut kiserliortoq kisimiilluni toqusimavoq. Nukappiaraatinnguisa arlaata nukarliup oqaatigiartorsimavaa Samueli sunerpoq. Taava ernersiaata Elias Lyngip Kulorsip takuniarsimavaa taavalu nalunaarutigalugu paladsip nulianut. Taamanikkut provsteqanngikalluni. Taava tassa pilersimavaa Samuel toqorikatassimavoq. Taava Samueli januaarimi toqummat eqqarsaatersuutigisimavaa sumut ilissavarput. Suliaa pingaarneq maaniippoq Nuummi. Kisianni anersaakkut isumaa suliaalu Noorlerniippoq. Noorlerni iliartorniartigu, tassa 1886-imi. Januaarimi Nuummiut pisinnaasut tamarmik nigersuartoq, anorersuartorsuaq Noorlernut iliartorsimavaat. Qullilerfinngua taanna saneqqullugu. Ila ungasissukasiuvoq kilometerit immaqa pingasungajaat. Assorsimavaat taavalu ilerrinuuanni Noorliup iliveqarfianni taakani ilillugu. Ilinniarneranigut naalliutigaat persup una assagaq ulikkaartuaannarnerup. Nivaatigalugu ilisimavaat. Taava Samueli immaqa allakkut aamma tusaamasaasariaqaraluarpoq tassa nunatsinni kisivimmi marloriarluni ilisagami. Noorlerni nalavoq, iliverminni nalavoq ukiut 18-it. Taava 1904-mi ila Samueli taakani iliveqarsinnaanngilaq. Pingaaruteqarpallaaqaaq nuunniartigu. Eqqarsaat taanna pilermat unalu iliveqarfik tassa nutaarsuaq piukkunnaqimmat qanillillugu maanga ilivaat. Ilinniartut umiatsiaamik umiaasamilluunniit pinerpoq. Uiaassimavaat. Noorliinuunnguaq uiarlugu nuataani. Akiaramikkugooq ilaat Tassa pingaartorsiorsimagaluarpoq kisianni ilinniartussillutik aamma angerlamut apuuteriarneq oqaluttuaq. Ilagut saanerpalaarsuaq, saanerpalaarsuaq. Soorunami asiusimagami saaniinnanngorsimasukassaaq illerfimmi iluani. Uani iliveqarpoq, ilerra aamma turistit pingaartumik tyskit alutorissavaat, piorsaqqilaartariaqassaaq.